Lepung Iring merupakan taman wisata yang berada di Desa Uming Jaya, Kecamatan Gedai, Kabupaten Sintang. Kami ingin memperkenalkan tempat wisata ini kepada masyarakat luas di luar sana, khususnya di Kabupaten Sintang. Nah, jika ingin mengetahui seperti apa keseruan kami saat menjelajahi objek wisata air terjun Lepung Iring, ikuti kami. Ini adalah gerbang menuju Desa Menangun. Dan ini adalah plat nama objek wisata air terjun Lepung Iring. Ini adalah perjalanan kami menuju tempat wisata air terjun Lepung Iring. Nah, berikut ini adalah video saat kami menjelajahi tempat wisata air terjun Lepung Iring. Ini adalah Jalan Tanah Kuning, jalan setapak yang kami lalui saat menuju tempat air terjun Lepung Iring. Nah, di samping kiri kanan kami banyak terdapat semak-semak. Dan juga jalan menuju air terjun Lepung Iring ini agak sempit dan kurang terawat. Hal ini dikarenakan masyarakat setempat jarang melewati jalan tersebut. Untuk sampai ke tempat tujuan, kami bertiga harus melewati jembatan kayu. Kami melewatinya dengan ekstra hati-hati. Di sini akses jalannya agak sulit karena terlalu sempit. Akhirnya, kami sampai di tempat tujuan kami, yaitu tempat wisata air terjun Lepung Iring. Inilah pemandangan yang kami lihat di sini. Air terjun Lepung Iring ini memiliki ketinggian 7 meter melandai ke bawah.